West Karbi Anglong Birsingki along Avikave abang puatum kulat ahem mekai job. Keton kelang abang puatum bukazan along araki drugs kirim atum apan kakuruk korte banghini apan kenep. Kardom ada beberapa long penili junaliti mungpi non bita ang tonpen arjuik tha West Karbi Anglong Ulukunji thana ke parlo jangmi thom kep ajo avikave abang puatum Birsingki along hum thom pli akulat hem mekai chok pusinilitum phirang ke kat news along bita nang pale West Karbi Anglong Ulukunji thana ke parlo Birsingki along jangmi thom kep ajo avikave abang puatum Pilimon terona kulat pen kacong hupang cengsi Patrick Maslai Divinson Timung Jeng Kroakulat Hormu Kuruk et api mekai sikulat ahem hokwai paman avikave abang puatum petrol pen ihum akulat mekikai jiapan palida onta kulat ahem pukit hekdun lok ajok avikave atum kulat ahem pu waisong kroapan kopine dowai alang RC Prat amat apirapar paciputek tedetlo alang lipan se kecilang jiapan umpanai hospital long amen thap damlo laso asai lang no kachuma tha ke ari kechirung claim par abang puatum pusi kulat kido atum ningje ati jontu ei dukano je jui jolar ঘটনা লয় আমি বহুত দুখ লাগিছে কাৰণ এইটো ইনসিডেন্টটো অকল ইয়াত বলে নহয় অকল জোৱা ৰাতি বলে নহয় জোৱা ৰাতিৰ ঘটনাটো এনেকা হৈছে প্ৰায় 1:30 বাজি মান এইটো ঘটনাটো ঘটিল তাৰ পাছতে অকল দোকানত নহয় পাব্লিক জেনাৰেল পাব্লিকৰ ঘৰতো মানে একো নাথাকা ঘৰতো মানে জুই জ্বলাই দিছে টোটাল দোকান লয় তিনিটা ঘৰটো মানে জোৱা ৰাতি জুই জ্বলাই দিলে তাৰ আগতে দিনত প্ৰায় 3টা মান বজাত আমাৰ উলুকুঞ্চিত এজন দুখীয়া ঘৰত 2-3 দিন আগতে মানে গৰু বিক্ৰী কৰিছিলে সেইটো গৰু বিক্ৰী কৰাৰ পইচাটো সিহঁতৰ তাত আছে বুলি এটো কোনেনো গম পাব বাহিৰৰ মানুহটো এটো নহয় বুলি আমি এটো ভাবি লৈছো কাৰণ গৰু বিক্ৰী কৰাৰ পইচাটো যে যোৱাকালি যে সেইটো সময় প্ৰায় 3টা বজাত লাচলম প্ৰায় 3টা বজাত সোমাই কিনে এইটো পইচাটো উঠাই লৈ গ'ল আবাকস Sominder kaprek adim along International Labor Day katalon run ason thak taksi Karbi Anglong along ta mai lapen armu jeng padosi International Labor Day talon dun International Labor Day Celebration Committee lapen Karbi Anglong Motor Transport Worker and Drivers Union atum prek jamajamek dengsi aruisi Karbi Anglong arong supi difu along International Labor Day talon si chongta chotelo arat kisung ke boyalam kachingwai aklong palidam longni International Labor Day katalona jamek along USA along pen Suri Sira Pharu Nerkep Kebra Truck Aningkan Aruisi Nipen Koson si International Labor Day Katalon ke Chengma La Soputhak Aluhia Tumpen Than Pachini Suri Sira Pharu Nerkep Kebra Truck Aningkan Aprangke Kam Narosini Lapen Jopang Thangsi Kam Klem Nangji Kam ke Klem Apor ke Hotabe Lang Chinglu Longle Chingthi Longle Kam ke Klema Teng Tangka Talongle Bonta Suri Sira Pharu Nerkep Kebra Truck Aningkan Aruisi ni United States of America long Chongta Chotelo atum vi phik pen chejong data phi kam ke klem nangji ahoya dui pathiklo arnisi kam mate sai ke klem nangji apor ghonta nerkep hokponlo laso ke hora teng piniar nianta angthum dobomlo Union pen difu town committee akula along kapado mai long MLA Barim Bidya Singh Leng Labor Sai Kam Assistant Inspector C Taifa Assistant Labor Officer Chingboy Lejang atum chetong dun halapu Celebration Committee pen kapado mai long EM Barim Robi Kumar phangcho chetong dun Keton kelang abang pumati pulis atum aruisi ani bukazan along araki drugs kirim atum aphan kinep ji aphan ka khuruk asai dengpon pusi bukazan pen nilitum phirangke anon terang betanang pale Bukazan Thana pen ke ton ke lang abang hu atum aruisi ani Bukazan Thana ke parlo Daily Market ihum ahem along
araki a hormu ridam lapen laso hemalong kido korte te banghini arideng pen araki a hormu mukharot proxy longdam korte te bahini Habibul Rahman lapen Bablu Rahman apan keton kelang abang puatum ingnang pontanglo kakuruk dam ahut bukajan SDPO Padma Pegu alang lita cetongdut non malom so porphan birta mung ton pon iksena Made like a gun, goes like a bullet. Sun Motors, authorized dealer of Royal Enfield, Rongkelan, near Don Bosco School Depot, 782460, Assam. Easy finance are available here. Please contact 099 579 88008 or 0789 61 69021. Simonjir Children Park cum picnic spot, a place to visit for sure. The park is filled with eye-catching flowers, some medicinal plants and nursery. A perfect place for your children and family. For more queries, please contact 91014 33731. 93652 Simonjir Children Park, Chirikangnet, Ward number 4, Depot, Karbi Anglong. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason selam pontanglo. Lasinang litum Arniwang kenang sot kecu ason la penthesri alang hithi kulat along longpon ikji. Kang sirtang kejun alang, tharwe alang, theso alang, kecu ajam tu, tharmit aduk, thelua kreng, chitronola, ukthor pen chenglok ongdung Hemalong akenang sot hormu longpon ikji. Aturkimi Academy Difu, affiliated to CBSE, New Delhi. Admissions open for Montessori, LKG, UKG, class 1 to 9 for the session 2019 and 20. Facilities like boys and girls hostel, crash babysitter, art class on Saturday and Sunday. Registration forms are available at school office on all working days from first week of December 2018 from 8 am to 1 pm. Aturkimi Academy Difu, Rukasan Amlapati, Difu 782460. For more queries, please contact at the number given on screen. Free admissions for Montessori students sponsored by Aturkimi Society. dihi namo pi puthot birta long hongthulo aningkan wang son tak thak si piningkan le thotta moja pho chi pangrum si jangmini phai thom kep ani wo phongrong ke mesen ben ka klimate ke thok kizir pona beta katni salong beta nang pale wo phongrong ker ka kli hemphu mukrang nilip nihang ahawar amaya tumpensi chipatir pipot labangso ke thok kizir mate arnam arnia phan ka chupam mi pon kar biang long ara choklem mi chudam mi phansi arnam arnia phan thok jir ponlo lapen kar biak khai ke hapir haram along pensi ongdung ason kelong ason si inglong arlok dong chan aphan anta thok jir ponlo
arnam arnia phan chipami pon et api moja pho arada tumpen choran isan chorapet chining chiparong chipi pon rinti moja pho ka chitong dun laki langmili borjan borpathar porbo la penduar paguri moja henlo labang so vo phong rong ker ka klia long suri suri arada tum chitong dun pen adi pidur Hampanga song chilang pet pen aron re pen sangti ke roi atrak ki khangdun aron re pen sangti ki pon atrak ki khangdun asaya long KSA HPYA KSU KAWYF SYJ KYO la pen UKYA asong chilang pet pen long ni long aron re mate tipi chalan ka vepin la pen ki pon ang chia teng pen abat mate overloading ki pon sangti atrak ki khangdun abirta katni sa long birda nang pale Hampanga song asongja atum tipi chalan kawe sangti kipon atrak hum thom lake NL07A 8497 NL07A 8683 lapen NL07A 6935 lapen tipi chalan do pusita kipon angjia teng pen abat kipon atrak hum thom NL07A 7436 NL04D 3582 lapen NL07A 8906 atrak khang dun sikinang sut alu amoka lang tarlip dun sitamila hum truck sang tigipon atrak ang bongpen hum thom ke kinang sut alu mate tipi chalan ka vela pen hum thom ke abat ke pon mate 400 cm so se bat ke pon side pu kladak pen ang thek alang litum long dun alang litum ang thek kilong pon ateng forest department aphan ke panong complain alu forester 1 pikuteron arideng pajir pon lapen laso aphi manja police station along FIR pidam 2 lapu alang litum asonga hin pen aron re pen sang tigi pon khang du nang jipura kidam tang jang minipa inkoira ke thom ani Karbi Anglong Autonomous Council CM arideng pinpu alu sitami pipon lo bonta alang litum pinpu alu ki pipon apudak thangnat adi ki pipe ajok alang litum pen sai jokje longnit along sang tigi pon atrak amukha ki khang dun asai teng nang koklopuji KSA akong chut bang thomson rongpi HPYA amai pu enjoy tiso lapen prek jam hampang asong jap po song jap pi atum pen phirang ki atum ang no than pachini pon alang litum kam chaklem clear joine iltum mekhang song atum purpaksi lai illegal ke asangti ke pon litum khanang ko athe sangti government anom sateng pute 450 la sangsi patra konlongi pusitum chini dum pen non ke latum ke lapena BCC ke pon so overloading truck latum overload sangti ke pon joine pen ini kawar he no lab kawar he no lab ke kisim ke general public service so patsi ini forest department of support police pen puno council pen puno nyala isom corruption la song one pen puno tum jasmet pen nele tum ka song bang kala puson lo pinista me truck ni hum tum ne long lo atipi kawe pen la sangti puret pen la dak nele tum kinep long ta nang tum atheng no stame thek long lo paklang lo la puson si ako non truck ne pen lo pukar julong pen mohol ta tum la puson ke tong kitam dam forest office bid officer phankiri dam la son penang arjulo la pen non to go la son mane chalan atipi bang la ke on la son non penang am donu gari jang na pichek na henten na pu la sinele tum jasme pen ele tum non ki kham ke bang ke la puson lo madu asang tile punon madu non nele tum Karbi Anglong asang tipina ka po la ke nele tum ke only 450 yang pa nele tum paponong le la pen nele tum chesongji mama kagos kawe putro kawe an tame nele tum pini pen FIR pipo garis tame case logai pusin nele tum la ponsi lam pangdak lo kadum ai lang gomlo tame alan ngi tora kampen gudasi pinya por bang nele tum kam si pangken kono kasila sangti aron repen pipo aron repen kejor pen gari mukha traka mukha kagos kecok si penta tipi jalan ka bel hai penta ka supply la hoi putak sini tum organization ting room si pinya por nep dunlo la si kisumana trak non tame atraktin tum ni tum ke long tangan ta overload ang se la pen gagos sa mukha kecok si ang se la sila hai akam sai ke lang no la pen overload sangti ke pon hai bang to nang ko ada pabirda bang ke lapon sikang ton pon ikla 2 min thak me kurang thu